il me paraît juste, 60 ans plus tard, de réconcilier ces deux approches et d'élever Joseph Kasavubu, longtemps oublié, au rang largement mérité de héros national. C'est pourquoi, avec un sentiment de fierté que l'association culturelle du Kintwadi Kiaba Congo, nous commémorons aujourd'hui la mort du tout premier président de la République démocratique du Congo, M. Joseph Kasavubu, et nous disons merci à son Excellence M. le Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour avoir reconnu notre ancêtre au rang des héros nationaux. Monseigneur Jean-Claude Mbimbamba Talabana bakongo bafubi kilimbuku yaisa kilumkiya na nkulu eto chate kasa mbubu Chata nkulu tilibundu bunda bunda Mundela uyiza utovu la bakulu bama Ubasombikisa mwanki muswa sujalu Ubasombikisa mwanki mulokisa Bankaka bayenda bufika bankaka bungamba Kipa vita yandi bafike Kimba kumantula mubulo kwaya Wainani wabikula bana silamba kakimpoza Hadisi mopere banzula mubuloko Ya utata kasa mbubu katelimina Ya utomba dipane di Chikongo Wakuni mamunda kasa mbubu Mayenda kwa niyande Patrota la manga mamunda kiboba kietwe Mayenda kwa niyande L'homme avec H majuscule Bemba bitwene mwene Jacques chante Unga nandi buka mwene zipazi zimezani la ngolo mutote konga Na pema na Canada, papa Jean-Louis na Brazzaville Idudi lumumba munguloko kani Timwingi mimi moti tuba Bamindela mutotu Lembo kanu mutotu la koma watusambi mama Mwati wala timana maumbo bafuika Kimengi samba mama mifeka Yeso si bakamone Obakaye bakamone Otobelji matadi Obakaza bubu na ndunwa na mpita Mpita beni eba kundi kani Kula mubu vika bumindela Waluna kalubeni tobe kidipana Ilonga Kongo ne mwana semi Tumu menga menga Akungu mamuna kibo bakaza Obakaza bubu na ndunwa na mpita Waluna mpita beni eba kundi kani Kula mubu vika bumindela Waluna kalubeni tobe kidipana Ata kubele kibani Yekilani keni grass pilolo Yakula nubana Neka sume mutu na matondo kunifati beto Bila memambo nila moyo ekulwe tuyenda Tumugyoka yenda tuzikiza bakako Kimekuza bachi beto kimeza bakana Restaporo Josephis Imini susu na mandoki Mwangima minela tiba tutomule Wayikata mbubu nwana mbita Kama loba na suga Wayilumu kaka poti kia bavila kana Kimekuza bachi beto mekiza mikisa Batrota la maku Sola mika Ajak Kaza mbubu mwana basi Tukwezi maminele Wayumuchetu Kongo ni atufila kana Kongo ni etunga bila pasi ye Wakongwe mwanyi bila pasi Jean-Cyril Binda na Etats-Unis E papa na mayangi Bachibetu pila kinye Bila meyindo bila nkulu weto Mekupana luvalu Hero nationale Mbanda tama betu kivana na manyongo Beto bana ya Kongo Centrale Samuna nini kaka Beto Kasavubu Yani kaka Akungu mamuna kibo bakaza Kasavubu na ndunwa na mpita Walona mpita beni eba kundi kani Kula mubu vika bumindela Walona kalubeni tobe kidipana Les partout de la 4e génération Son imminence Papa Simo Kimbangu Kiangani Beto bakongo tumekutula matondo Kudifati beto Muna bambulu moyo kametu bambukila Mkibo bakasa bubu weka hero nationale Fati beto singa uyala Nzambi kazadisa Maturubuchi wanasandu disingini Wendila kuyenda mkulu wetu Kasavubu yenda Tukosu tangwe kwa butangu ifweni
Mutula nutula mubabanga kasamvubwe Kasavubu tubyadile mubongwe Kasavubu tubakile dipande Ayoyoyoye Inunde kasamba kuli bakongo boswe Yeti mwaki ba ubazimba kanda Nyani unwa na vita ye Unajake ronde Kasavubu nyani unwa na vita Mwingi tubaka dipanda se Unakongo yetwe Tinu za broje kumwanda undelu hibila mukiyombe Tiki tumebuka nubaya nubukoka yenda Yapa piva lukote mwenitoka mitu samina nwe Na pari Kasavubu utubyadile mubongo Mike tubutula nutula kudika savubwe Mes respects à son excellence Albert Fabrice Puela Data malakisa utamu Muchikongo Excellence Didier Boudimbu Les grands baobabs prophétiques de l'église Liloba Papa Robert Ndambi Nous ni maman Anne na États-Unis Excellence Fachibetwe Mutula matondo Mutula matondo Kenge muku ya ina Ok, Kasavubu, le véritable héros de tous les jours. Autrefois oublié qu'il était à nous, un vrai né Congo. Les Kassangou, le monde qu'on emboîte c'est pas depuis les temps jadis. Comme l'amour d'un père en fils, il nous a légué son style, il nous a donné un fil, une ligne, tout ça la queue, la bonne gouvernance, son charisme. Tout le Congo central en particulier, les RDC en général. Il y a un seul exemple pour un Congo futur et c'est qui? C'est Papa Kasavubu. Heureuse mémoire le 24 mars. Honorable Jonas Chumbu Mobutu Jokila Bawe Kabila Lepere Bobawe Kabila Lefisi Bobawe Basi nunga kwa kutunanguni na nkulu Tufayiza bime konde mutima Fati Meka Nani metu nanguni na nkulu Eto Baba Kasavubu Kilumuki mabuta tukikembaga kwe Ikayenda kubizami tukikembaga kwe Ikitwandiki makongo kibetunwa ni mekulu wate kumayombe Honorable Fwaniki Wakana Wenda yoyoye Ikibuba Kasavubu wenda yoyoye Data mkulu tubachibachi ya Wenda yoyoye Ikibuba Kasavubu wenda yoyoye Alex Mutulo Bukalufwa kuna ukibaki 24 mars Waganwa Kasavubu kufwake Yandi Salaga remise reprise Narwa Bokwe Grâce ya Président Fachibeto Dati yango mikuma ya kusabani Beto ni osona ntila singini Betu wena siti sankulu wa betu Ale oniva Majad Singini Manumba Singini Matoko Singini Amama Si Fachibetwe Mfutula matondo Ile yomeza munila kulwe Honorable Eva Mwakasa Et c'est le maire Mboutoui Boussenghor Honorable Dimi Kasavubu azali moto ya mo azalaka président na mboka Kongo oyo tata kufa babombango na se moto yeba te Stallion de Flow le 24 mars ekomi reconnu grâce à Fachibeto asili kotombola koko na biso héros national Ayense kone betu bakongo Bametu bamukila moyo Yenda wadiyaya Kasavubu Excellence Justin Lwemba Yani uyende yeye Ofile Kabinda la corrigé Utobekila ndemba Yani uyende yeye Tata Kumbi kuna Chelambanga Utobekila lusako Munu betu nga mukongo Bako Onga mwakinda uyende Chef Mieti Tiespoir Bayambe Bakongo Wedi bana tata ngudi mwenge Honorable Albert Makoso Mama minu ndeka samba kwama Ipampita haiki bangu Dala ba ubanya kuna Vai ba ubanya na yemdele Tingo gani maninga kibobashe Ndeka mfutula beno matanda mawongo Udifreta yeto Fachibeto Nila kametuza ngudila kulu weto Kulu beni wewa ketina
weni osisada makese kitone tukodilange kasamvubwe Roger Kwesolo papa ini abuyendeye kitone Fondation Mutu Bachar wenda fundi papa undemba man Prince Mimi Merki Rouge excellence bachibetwe la matondo Mufutula matondo Ile yomeza mulila kulwetu Mufutula elu nationale Kaya Katarake Maflepe Boso Mika Mimboa Mapoite Kimai na Kabila Bila edilanga munandinga batame Nyonga inyonganga munandinga batame Mwana nizinga Tekona saku Kumwani tayamwa Namona nga wonga komu kongoi Honorable Papi Madezolo Honorable Jacques-Claude Mwemba Ujabu bakaka blame Baoba telema Umwana yo kindu yemindele Yibuna neta baka Kipwanza O kipwanza ye Mufatali ya Kongo ye Kota wecho kuna Kabinda Fondation Mbuya Julien Nachela Ana Joana Ngoma Oyo yeti kwimbilanga Walu mwameye kusia fumwe Reza Robert Nyonfre Kakilanga ba esklave Lutali nzugu yo balulambilange ye Sipasi zinevyoka Tata kasavubu Uchenga ndepanda sema meyeyo Uvanganga mango Teka tata mane Uvanganga pe mami Katata mane Mambo tema kasavubu Mamonekene Ululendo la nzambi weka Hero nationale Kampangi betu zisaki Numo papa kasavubu kufuaka Betu yosifu betu zisaya Metokena kuzitisa Peku kembela Kilumbu papa kasavubu kufuaka Matondo mingi betu kena kupesa Kampangi Fondation Peter Mwela Président Fati Beton Nemutu pesaka Kilumongo Luvalu Matondo zazindi kwa kufangwa kwa betu fila de Congo Fati Beton Président Pasi mungu mambukulu wa moyo Wangu wetu Joseph Kasafu Giro Leroy Pasi mungu mafanga dati yoyoyo Ikala mamodati ya mambukulu wa moyo wani Maître Sambale Mukondi ya jabu Président Fati Beton Fils Waka Merlin Ngoma Na betu ba champion Betu kwena singini Betu kwena zitisa Mpula betu Yamami Pulukola Hotel Mama Brigitte Natiela Matondo mingi na fu ya bala Fati Beton na nyosonge mesala Na kuzangula Fulu na beto Kilumbani kufaka ya mekuma mekoni Metikali fumu kimbangu na kipambita Torekonete bango na nyoso basala Liboso minele Maguna Bayoka pasi Pona biso Président Bodis na Matadi Mama Chris Kimambote Yadie na Pointe Noire Maître Njaz Mbona Kitwali Kebakongwe Santreze Loneski Ingénieur Metera Panzou Ingénieur Cédric Sita